Tunin nikho hin gelphah lou lang tah in channel lang hi boina ana um tan a, Jerry Changsan Story ti channel, ka YouTube channel hi boina aum tah jeh in, insung miten ngailutna neitah a hichan gei eihin support uva, chule ngailutna jal a hichan gei kahin phah jeh hi nangho jal ahi ti ken jong kipa thu vel a kahin sei in a. Ateng le, tua hi Jerry Changsan Story hi aboi hi ti dinga chu aboi jong kati thei poi na. Ahinla kei dinga chu boi momo ahi tan. Athemthem a sum muna ahilouleh kah kah a manchah theina dinga sum muna themthem ahi jeh in a YouTube lang ho. Ajeh chu eina ga koi tah pua chu i nikho tha ti le, nikho tha ti tapou te na e. I ga phatchompi thei ding ham ti lang pang chu kigel a. YouTube hoi jouse jong hin akoi cheh uvin. Hijeh chun, ken jong tua kaboina lang hi AdSense lang kaboi in a. AdSense lang kahung boi tah jeh in YouTube lang tua Jerry Changsan Story lang hi ki continue thei lou, kikhongai jong video live hen lang, lim ho hen lang, photo ho hen lang, ijouse uva chu post thei ahin, bol thei ahin, ahinla sum muna lang pa hi boina um jeh in a chu kahin setsah nahi uvin, chujeh a chu ken jong content ho kahin upload thei tapon. Chuban le tua hi new channel na, athah khat, channel thah khat kahin kihon in. Chujeh a hi nangho ngailutna le nangho kithopina mama kangaicha mama jingin. Hijeh chun nanghon nei support lou uva ahile kachangseh a ken ima kaboldoh thei pon ti hi insung mite koma kahin seipeh u ahin, kahin hetsah u ahin. Hijeh chun nanghon jong nahin support uvin lang, maban jongle kahung khantou theina ding le, ho jongle channel lui pa mama jong hi ahung phat jing ahile, maban a jong ihin continue kit diu. Ijemtia ahung set momo jing kha ahi jongle kinepna khel langa ahung boi cheh jing ahile, tia channel khat hi kahin kihon ahi in. Hiche a hi thusim jong athah thah a kahin post thou in, tukah lah jong chu hunting ho vang hi ka post nai pon na. Hunting ho hi kahin bol ding ahin, hunting friends hen lang, thusim friends hen lang, ibonchauva Jerry Changsan Media tin a YouTube in na search leu chun namu diu ahin, a link ho hi description a kahin koi ding ahin na. Comment section and description a kahin koi ding ahin. Chea chu ina lut uva subscribe bol thei thei na, ka insung mite, Jerry Changsan Story insung mite jousen ina bolpeh diuva kahin tem uve. Chule, hiche channel ahung boi ni chun kei jong kalha asei jeng in na, kei gati dinga chu, athengsetna sei dinga chu, ka channel hung boi ding lang hi ken jong kana hepha poi na. Kei jong chu nin lou pet ti dam, nilhah a in a kaga um a, kaga kisut natong a kache kahung lhun le, hitobang AdSense lang na, sum muna lang pa ahung boi chu kei jong kakinglap jing in na. Ilunggel lou lang tah hitobang boina kitoh vang chu kalha hung se thou, chomkhat ka mood off in group langa kapao thei tapon. Group langa jao vang chun neina hetpeh diu ahin na. Hitobanga boi le group langa ho vang ajao jouse vang chun het diu vang katahsan in. Chuteng le nanghon jong tua channel thah kahin kihon pa hi lungsetna neina visit peh diu le, bol thei thei, subscribe, like hitam, share hitam, bol thei thei neina bolpeh diuva insung mite koma kahin tem uve. Chuban le nanghon jong abana channel thah kahin kihon na pa jong hunting hen lang, thusim hen lang, abana continue kahin bol kit theina dingin nangho support na kangaicha e ti hi avel vel a kahin hetsah uve. Kakipah e. Abon sun a ve jouse sun pha, jan a ve jouse jan pha, jingkah ve jouse jingkah pha, bonchauvin a.